So hello friends, hingke tini taisa norok bai video kwtal o malai phika, hingke tini khe ang iko ani bike ni mobil change khainai, hingke taisa je engine abo onek leak wngwi mobil choromwi tongo ta engine o, hingke abo bo kisa swlamnai. Nokno kisa phunukgwna ani bike ni halak, tabuk to watwi jora he da, watwi jora ni bagwi bike aswk khe naithok wngsukha, hingke norok kisa nainai sidi, iko nainai di. Watwi ni bagwi kisa nogo phai phuru twi ri chuna hari chaka rok pura naithok naithok makeup gwnang hai thangbai kha. Yang bwskang twi nainai di. Chaka rok omo hanse kisa nainai di. Pura hamang. Hingke oro engine bo. Ari engine pura hamang thangbai khe, khe o jaga rok iko. Nari iko o hai khe mobil iko leak hai tongo do. So iko yang twi nainai di. Iko hai khe mobil rok chorom tongma bagwi nainai di. Mobil chorom tongma bagwi. Obo no swlamna bagwi thang tongo ang tabuk. Tabuk khe thanglaikha. Hingke khe bike mobil kwrwini bagwi ko thok rok dotino paio, mane thok bisi kwbang chao ta bike. Hingke bagwi mobil change ma khaisinai, hingke taise bisi hachal bo bike chalok maya, hingke khe kisa mobil kwkham bahai rok phaio. Hingke abagwino swlamna bagwi thangwi tongo ang tabuk Khumulwngo. Hingke Khumulwngo tini to saimaya tobo mano maya, mane swlamna mano maya. Tobo swlamna hinwi thangwi tongo. Hingke maya hingke to alka jaga ma thangsinai. Tobo gana o naigwna ta, he da. Ani ta kaisa bike problem ang tabuk sai mano. Iko nainai di, o switch o omo indicator do, mane indicator emergency ban rwkha. Philik philik phang khaikha, yo hai ta khe omo bo on chwngliya, thik chwngliya. Omo tabuk off, tabuk on, bono chwngliya. Hingke omo ma swlamnai ani bike ni. Hingke tai iko nainai di, bahai wngkha o aina. Yo, aina o ma swlamnai. So, okay friends, tabuk khe ko Khumulwngo sokpaikha. Tabuk khe ang direct Dongmali o thangsinai. Hingke chain hai kata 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 wngsukha. Omo rok tini ma swlambai sinai. Hingke tam tamo jani manwi nangma omo to siya ko mechanic o thangwi swngwi nai. O. Da ko da thaka. So khe o jaga thangsinai, hingke dara dogan o khasuk manwi kwrwi hinwi bo swlam maya. Ba. Tabuk chwng oro je kam khlaimani, o kam paikha khe tabuk direct bike swlamna bagwi ma thangsinai showroom o, khe bo showroom o thangna chana abo kisa confuse wng tongkha. Hingke bike ni halat onek hamyano hinmano. Naidi yang twi rok bo engine. Hingke naikhe ta bo showroom thang kisa discuss khaigena, kisa bai bigena idea. So tamo scooty twi gela se. Thanai direct Kashipur o, Kashipur o thangwi naisai tei ko. Kashipur o thang tongo. Hingke tamung tamung ya nokno jom phunukgano hingke naidi. Uff. Cholo. Naidi ko police rok bo tongo. Ma or le kisa jam wngo hai se, yang ni gari nokhok khe truck kotor kotor. Ang gari kotor kotor lai thokya bwle. Bwskango nai gari kotorma tongkho. O, or tamo tei jam bwla soro. Mohanpur tei jam wngsukha. O, truck da khonwi tong. Gari gora jam, ba, aswk jam wngo. Tini da jam khai siro. Tabuk nai nai di, o hai khe jam wngmani bagwi chwng iko 34, 33 aswk rok se speed o ma chalo tongo. Tobo aswk, o musuk tamo tor khoswk. Musuk kotorma. Mano dehe rok kokjak khai machine jang tongkha. Oi, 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 sutelen. Ba, borok phatsa ba bathak rok gari. Di, auto gas danai rok, askal line sojak. Wa, abo omo di sari rok wngkha mano. O, line. So, finally, tabuk Khoipur o sokpaikha. Hingke iko Khoipur bazar khe yango. Hingke oro se bazar hinwi ang to saimaya, hingke o jaga rok bazar hinwi, hingke yango hinwi khwnao. Saimano ta tabuk khwnaui. Hingke malai sinai, tei bisi liya. Finally sokpaikha tabuk iko service center o. O joto bike no khainai. Oh. sokpaigra kha service center o. 200. 1815. Khokni se 12 number, serial number ta 12 number, hingke tai rok bo se. Tabuk chwng bike servicing khainani hapaikha, hingke token number to 12 mankha, hingke oro baksa rokni bike servicing khai tongo iko, yani hingke chwng oro achuk tongkha bisingo habwi, hingke ma naising sida hingke 12 number token khlaijak, hingke sokpaino, tabuk kisa naisingwi ma thangsinai, swlamna swngkhe bahai da. Ye, naikini tamung tamya. Chwng oro tam tam problem borok swngkha, hwnkhe chwng je engine tei oil hai mane, chol tongmani abo hai sakha, hwnkhe tei chain wash khainai, chain kwrak kwrak wngmani, amtwi rok sakha, hwnkhe aswkno. Eko chwngno kaisa o hai kagoj rikha, tam tam. Hwnkhe tei kisa naisingnai, hwnkhe amo bai khe chini bike romjaknai hai ma tongo. Hwnkhe o jaga o. Hwnkhe friends, tabuk khe watwi wai tongkha o jaga nai di. Watwi wawi hwnkhe tabuk phano se bike servicing kuno wngya kho. Hwnkhe chini bike o engo berajak, hwnkhe watwi wai tongkha. Hwnkhe semya kho bujani wngno, bujani wngno tobo tong tongkho. Tei jodi no first time chwng thang painai. Nai hwnkhe tongwi. Aswk lerwi se tabuk se iko ani bike ta, mane nana thangsiro. Hwnkhe tabuk khe koita wngkha khe, 2:21 cham tongkha. Hwnkhe tabuk se bike nana thangsiro. Hwnkhe 2:21 cham kha khe bujani paina abo naitugwi norok se nono sai tongo na. Ha? Khwna phaijani ta? এখন আস্তে আস্তে চালাইও আর কি, বেশি রাফ চালাইও না। ও। নাহলে আরো মোবিল বাইরে পড়বে। কালকে সকালে আয়। সকালে আয়ো, সকালে। তুই তো উঠবি। যে মেইন তো ইধার ঝামেলা করছে। হ্যাঁ? ওই যে সেন্সরটা ছিল ওই, টেম্পারেচার সেন্সরটা না? ওখানে উঠছে সেন্সর। এটা খুলতে হইব। Friends, tabuk chini bike ni je halat wngmani abo lamaliya khe tamni khe omo pura ma khuluk bainai. Abagwi time kwrwi khe hinwi borok khwna se phaisi din sao khe chwng khwna phaisinai. Khe tini to je khainai mena aswk naising naisingwi phano chwng liya khe ta khaijak nai da. Khe tabuk direct nogo thangsinai khe watwi bisi khe wama hing tongkha. O jaga o no. O jaga o bike servicing khaima jaga. Khe thangsinai. Tabuk chwng phai phuru iko, o jaga dogano hapaijak, hingke watwi ni bagwi ba bathakhe oro raincoat se nailaigena, hingke iko, dogano haplaikha, hingke raincoat bonti bo twijak. Omo jat de erokom na uncle? Tabuk ang iko raincoat paina kha, hingke omo 312 kha, o dogano, hingke pai tongwi nakha, tamni khe watwi wai tongma nai di, Khoyepur bazar. Yang bazar tei tongo ang saisi mai, ang waisa oro Khoyepur bazar o habwi nai kho, hingke saimaya ta. Hingke iko, da khe iko. Thanglai sinai, nokholai sinai o jaga ni raincoat rok paina kha. Bo tei riba, ang tei kam tongma. O jaga no bini kajak. Hati nai lagi na. So, okay friend, tabuk o chwng iko Rani Bazar o sokpaikha, Rani Bazar o sokpai kisa diponi mai muisa jakya khe tiffin khaina lai sinai o dogano. Hingke watwi to onek manjakha, hingke ang iko raincoat paina kha no, bwskango norok bo nukha na raincoat paimani, hingke o jaga tiffin khai pai, direct thangsinai khe watwi bo tei thangano, kisa oro tongkha khe heda. Yabagwi tiffin khainani haplaikha, mai bo kisa okhoi ma hingkha, yabagwi hingke tiffin sifin khai, direct thanglaima nokho chini moto vlog khaimaliya phone sisukha. O dogano hingke ingo Sumonto nai di bo khe se nai tongwi hingke puri seri tongo tei 2 minute se nangnai hinwi sao o jaga. Tei mui sokphaikha ebono ata sokphaiya kho. Tam saman nwng baji saka. Obo fan rwdi masa current kwrwi kwrwi chwng tongo. Current chwng tongo, fan rwya, current na. Baje, chai pai lagi na, chai pai malai sini. Mui bo gisa. Mui bo gisa, sanchai mamle. Tabuk khe watwi bo thaka bwla. Hingke chwng tabuk nokholai sinai, oro tiffin khai paikha, hingke tabuk khe direct thanglai sinai, hingke tamni khe watwi thaka. Hingke aswk to moto vlog khaima lakha, tamni khe watwi bagwi phone sinai. Yang dikhe pura thangbaio, o dogano chwng chakha, tabuk thangsinai ta. Hingke ang malai lai sino bai. So hello friends, hingke tabuk chwng Khumulwng twi thang tongo. Hingke watwi phano suba, hingke tamo khe watwi kwrwi bo tongnai, o watwi bujak bang thang, bujak kisa tongo, abo bo tini yang tongo. Hingke tabuk thang tongo, watwi phano twi, phano thangma tongo, ta tini tongo, tongwi tongo. O ade jo nai tongwi ya kisa tabuk tongo. Bok ma bok tongo. Kena he abo jaga. Hingke tini video aswk jora wng sinai, hingke video to aswk je khaina thangmani kam chaliya. Chwng to onek aro naising tongwi kha, hai phano se kam chaliya, hingke khwna thang sinai, hingke khwna thangmani nono phunukno moto vlog, hingke tini video aswk wng sinai, belai lengkha tei se watwi manjak bai sukha, hingke khwna wnglai sinai, hingke khwna bahai jang no saimaya kho, hingke tobo khwna thangna hinwi tongo, hingke tini video aswk wng sinai, tata.